Спорта аталантармалли майсем хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те лайӑхланса пыраҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнелте хоккей коробки хута кайрӗ. Ӑна халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан республика программипе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ спорт лаптӑкне уҫма ҫынсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Ӑна хута ярас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ялта пурӑнакансем, усламҫӑсем 220 пин тенкӗ пухнӑ. Тата ҫур миллион республика хыснинчен явӑҫтарнӑ. Кӗске вӑхӑтра культура керменӗпе юнашар спорт лаптӑкӗ туса хунӑ. Ӑна «Гигант» ят панӑ. Хирти Ӗнелте спортпа ватти те, вӗтти те туслӑ. Сакӑр ҫул каялла кунта хоккей ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Унта пур кӑмӑлакана та йышӑннӑ. Спортсменсем район чысне республика шайӗнче пӗрре мар ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ. Малтан эпир пуҫланнӑ ял территорийӗнче кӑна соревнованисем, пӗчӗк соревнованисем, кӳршӗ ялсем, Елчӗксе, Патӑрьелсе, Йӗпреҫсе чӗнкелеттӗмӗрччӗ. Халь ну, мӗнле каламалла, чаплӑрах выляма пуҫларӑмӑр та, уже республика енне туха пуҫларӑмӑр. Ну, сакӑр ҫул хушшинче выляма вӗрентӗмӗр тесе калас килет ман. Малтисен йышӗнче пулас тесен сахал мар вӑй хумалла. Турнирсене хатӗрленме каҫалсем Вӑрнарти пӑр керменне е ытти вырӑна ҫӳреҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче хоккейла вылямалли лаптӑксем татах та пур. Хирти ял тӑрӑхӗнче малтанах ӗнтӗ икӗ хоккей коробки пурччӗ-ха ӗнтӗ. Пӗрне 2010 ҫулта комплексный компактный застройка республика ирттерекен конкурса хутшӑнса эпир ӗнтӗ ҫӗнтерсе илсе ҫавӑн майӗпе тума пултартӑмӑр. Нӗркеҫ ялӗнче пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Шкул ҫумӗнче турӑмӑр эпир спортзалта юнашар. 2013 ҫулта Ҫӗнӗ Кипеҫ Твенеш ялӗнчи ҫамрӑксем хӑйсен пуҫарӑвӗпе клуб ҫумне тоже ҫакӑн пекех унта пӗве хӗрринчех тоже хоккей коробки хӑйсен вӑйӗпе. Пирӗн Нӗркеҫре хоккейный коробка вӑл йывӑҫран тунӑ. Пӑра тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр, конькисем вот питӗ лайӑх шӑваҫҫӗ. Хиртенелсем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан республика программине пӗрремӗш хут мар хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть урамри хунарсене улӑштарнӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ ялсене хӑтлӑлатасси. Ӑҫта культура керменне ҫӗнетмелле, ҫул юсамалла, ҫынсен хӑйсен хастарлӑх кӑтартмалла. Любой ӗҫе тӑвас пулсассӑн пысӑк укҫа кирлӗ. Пысӑк укҫа халӑх сразу пуҫтараймасть. А кунта 60 процентран республика парать. Ҫав программӑпа кӑҫал эпир 18-мӗш ҫулта, если эпир 17-мӗш ҫулта ҫичӗ поселени, ултӑ поселение хутшӑннӑ пулсассӑн, 18-мӗш ҫулта пирӗн уже 12 поселение хутшӑнать. Унта ку программӑпа спорт площадки тума пулать, ҫул-йӗр те ремонт тума пулать, свет кӗртме пулать, улӑштармашкӑн пулать. Ялсене аталантармалли программа Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлет пулин те кӑтартусем лайӑх. Пӗлтӗр республикӑра 103 проект пурнӑҫа кӗртнӗ пулсан кӑҫал 200 ытла палӑртнӑ. Ҫак тӗллев валли 50 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.